Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Kita bersyukur kepada Allah pada malam hari ini berkumpul di hari yang baik, di tempat yang baik, meraihkan seorang yang baik. Segala perkara yang terkait dengan Al-Quranul Karim akan diangkat mulia oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala mensifatkan di dalam Al-Quran khafidatul rafi'ah. Yani Allah itu yang menjatuhkan dan merendahkan dan juga yang mengangkat. Bercerita tentang hari kiamat. Di antara hari kiamat itu kejadian yang ada orang-orang yang direndahkan, dijatuhkan dan ada orang-orang yang diangkat. Orang-orang yang diangkat dengan Al-Quranul Karim. Dan juga akan rendah dan hina dengan menghina kepada Al-Quranul Karim. Inna Allah la yarfa'u bihadzal Qur'an aqwaman wa yadha'u bihi akharin. Allah akan mengangkat dengan Al-Quran satu kaum dan juga Allah akan merendahkan kepada orang lain juga dengan Al-Quran. Dengan sikap seseorang menyanjung kepada Al-Quran akan diangkat oleh Allah. Dan orang yang merendahkan atau membelakangkan Al-Quran akan dijatuhkan dan dihina oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kemuliaan Al-Quranul Karim ini, kemuliaan Al-Quran terhadap seseorang bukan hanya di masa hidupnya sahaja seperti mana disebutkan tadi oleh Al-Habib Ali. Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh. Orang yang ahli dalam Quran, orang yang dekat dengan Allah. Bukan hanya di masa hidupnya mereka mendapat kedudukan seperti ini, akan tetapi setelah meninggal dunia pun juga, bila mana orang itu ahli Al-Quranul Karim, dimuliakan dan diperintahkan oleh Nabi untuk memuliakan hatta kepada jenazah yang memiliki Al-Quranul Karim. Peperangan Uhud ketika baginda Rasulullah ingin mengebumikan para syuhada Uhud, maka satu liang lahat itu diletakkan lebih daripada satu jenazah. Maka ketika baginda Rasulullah ingin meletakkan lebih daripada satu jenazah dalam satu liang lahat, Nabi tanya, siapa di antara mereka yang lebih banyak menghafal Al-Quran? Bila mana ditunjuk, maka dia yang diturunkan terlebih dahulu oleh baginda Rasulullah. Demikian kemuliaan Al-Quranul Karim terhadap seseorang di masa hidupnya dan juga setelah wafatnya. Bahkan di akhirat nanti, kedudukan orang yang ahli dalam Al-Quran, di dalam hadis dinyatakan, wahai orang yang ahli dalam Al-Quran, beradalah kamu di akhirat nanti dalam darjat yang tinggi, sampai di mana kamu membaca Al-Quran di dunia, pada darjat itulah kedudukan kamu nanti di akhirat. Oleh sebab yang demikian, Al-Quran adalah merupakan sebab untuk mengangkat darjat kemuliaan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berada pada malam hari ini meraihkan seorang yang ahli dalam Al-Quran, ahli dalam qiraat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala dengan Al-Quran dan juga dengan orang-orang yang ahli di dalam Al-Quranul Karim. Amin, Allahumma amin. Diingatkan sebentar tadi kepada kita tentang peluang di dalam memanfaatkan hidup yang hanya ada sekali sahaja, yaitu dengan mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah dan juga diajarkan oleh Rasulullah, baik terkait dengan yang wajib ataupun juga yang sunnah-sunnah. Seperti mana disampaikan sebentar tadi, semuanya adalah amalan-amalan yang menjadi kepada kita manfaat di akhirat nanti bila mana kita mengambil peluang di atas muka bumi ini. Hidup ini adalah peluang untuk kita memanfaatkannya. Tidak akan kita kembali kepada hari semalam bila mana sudah berlalu kepada kita, dan tiada lagi kehidupan yang akan kita kembali ke dunia ini bila mana kita meninggal dunia. Ini adalah kehidupan hanya sekali sahaja untuk kita berpeluang untuk beramal dengan amal yang saleh. Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad dalam kitabnya menjelaskan tentang agihan umur manusia yang berlalu kepada setiap manusia 5 tahap daripada umur atau 5 laluan yang akan dilalui oleh umur manusia. Yang pertama adalah umur ketika manusia berada di alam ruh atau di alam dzar. Sebelum diciptakan oleh Allah di atas muka bumi, sebelum diletakkan dalam janin kandungan ibu, maka ianya berada dalam satu umur tersendiri yang masih berada dalam keadaan tertentu yang kita tidak dapat mengingatinya. Akan tetapi umur itu wujud dan ada seperti mana Allah Subhanahu wa ta'ala ceritakan di dalam Al-Quranul Karim. Wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum
Qalu bala syahidna an taqulu yaumal qiyamah inna kunna an hadza ghafilin. Ketika Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad mengeluarkan daripada sulbi-sulbi Nabi Adam, keturunan Nabi Adam, lalu diambil janji dan sumpah, bukankah aku Tuhan kamu? Mereka menjawab, benar wahai Allah, kami bersaksi. Nanti di hari akhirat nanti kamu akan mengatakan kami lupa akan janji tersebut. Bermakna manusia pernah ada wujud dalam satu kehidupan di alam dzar, yaitu mengambil janji dan sumpah daripada Allah sebelum diciptakan di atas muka bumi ini. Ini umur pertama yang dilalui oleh manusia. Umur ini berakhir dengan manusia diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam rahim ibu setelah daripada sulbi lelaki pindah ke rahim ibu. Bermula daripada seseorang berada dalam rahim ibunya, proses atau tahapan umur yang kedua, daripada berada dalam kandungan ibu sampai wafat, sampai meninggal dunia, bermula daripada umurnya yang diberikan oleh Allah. Ada yang 60 tahun, ada yang kurang, ada yang lebih. Bahkan umat yang terdahulu memiliki umur yang lebih panjang. Baginda Rasulullah bersabda, "A'mar ummati ma baina 60 wa 70." Umur umat aku antara 60 dan 70 tahun dan sedikit yang lebih daripada itu, kata baginda Rasulullah. Akan tetapi, daripada umur yang singkat ini yang berada pada tahapan yang kedua, kita akan melalui 3 lagi tahapan umur. Akan tetapi 3 tahapan umur yang akan datang ini bergantung kepada umur yang kita sedang berada saat ini. Bermula daripada kita berada dalam rahim ibu sampai kita wafat, itulah yang menentukan 3 tahapan umur yang akan datang, yang akan kita lalui. 3 tahapan itu adalah umur ketika berada di barzakh sampai dibangkitkan, umur yang keempat ketika dibangkitkan menunggu perhitungan daripada hisab daripada Allah Subhanahu wa taala, as-sirat, padang mahsyar, dan juga timbangan serta apa yang akan disaksikan di akhirat nanti. Dan yang terakhir umur yang kelima adalah imma berada di syurga, semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kita di dalamnya, atau di neraka, waliyadzubillah, semoga Allah melindungi kita. Daripada 3 tahapan ini, bermula di barzakh, umur yang ketiga di padang mahsyar, yang keempat, dan salah satu di antara 2 tempat syurga atau neraka, umur yang kelima, yang menentukan adalah umur saat kita berada di sini. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada umat ini umur singkat tetapi ganjarannya banyak, dan ini rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala kepada umat ini disebabkan oleh karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah, perumpamaan umatku ini, kata Nabi, dengan umat-umat yang sebelumnya adalah umpama orang yang bekerja daripada waktu pagi sampai tengah hari, lalu diberi upah hasil kerjanya. Kemudian umat berikutnya datang kerja daripada tengah hari sampai petang, diberikan upahnya hasil daripada kerja. Kemudian datanglah umat yang terakhir, yakni umat Nabi, kerja daripada petang sampai terbenam matahari, ganjarannya 2 kali ganda. Walaupun kerjanya daripada petang, daripada asar sampai terbenam matahari hanya beberapa jam sahaja, yang lainnya bekerja berjam-jam. Tapi masing-masing diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan upahnya. Yang kerja pagi sampai tengah hari, yang tengah hari sampai petang. Tapi yang kerja daripada petang sampai terbenam matahari diberi 2 kali ganda. Maka umat yang sebelumnya tanya kepada Allah, kenapa kami diberikan satu bahagian, sementara yang terakhir diberi 2 bahagian? Kata Allah Subhanahu wa taala menjawab, adakah aku zalim kepadamu? yakni dia diberikan upah oleh Allah sesuai dengan kerjanya. Yang terakhir diberikan oleh Allah bukan hasil kerja, tetapi daripada ihsan daripada Allah, fadl daripada Allah, anugerah daripada Allah, terpulang kepada Allah untuk memberikan 2 kali ganda atau 3 kali ganda. Karena itu adalah hak Allah Subhanahu wa taala untuk memberi. Maka inilah keberkatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Umurnya singkat namun pahalanya besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah ini satu peluang daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita mendapatkan dengan kehidupan yang singkat ini ganjaran dan pahala yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala? Wallahi ianya adalah hakikat kehidupan bagi orang yang berakal. Di dalam nilai seseorang itu dilihat cerdas dan pandai adalah berbeza penilaian satu dengan orang lain.
Ada yang menilai kecerdasan itu dengan kecakapan ketika menjawab soalan. Ada yang menilai kecerdasan dan kepandaian itu dengan title yang ada. Ada yang menilai kecerdasan dan kepandaian itu adalah dengan hadiah dan juga pencapaian yang didapat olehnya. Akan tetapi baginda Rasulullah memberikan definisi tentang orang yang cerdik dan orang yang pandai. Apa definisinya orang cerdik pandai mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Baginda Rasulullah bersabda tentang orang yang pandai adalah al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik adalah orang yang dia bermuhasabah, beramal dalam hidupnya untuk petik buah selepas kematian. Wal jahil man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna minallahil amani. Orang yang bodoh adalah orang yang ikut hawa nafsunya tetapi menginginkan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian definisi orang yang cerdik dan pandai mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak manusia di atas muka bumi ini yang diberi akal oleh Allah tapi tak pandai. Berapa ramai daripada manusia yang ada di bumi Allah diberi akal tapi tidak menggunakan, tidak cerdik akal fikirannya. Mungkin dalam keduniaannya berjaya, akan tetapi bila mana di akhirat, bila mana di barzakh tidak dapat memetik buah hasil amal di dunia, maka dia tidak termasuk orang yang cerdik mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi orang yang cerdik adalah yang ketika berada di dunia dia tahu memanfaatkan waktu antara maghrib dan isya, yang dikatakan tadi al-kunuz kullal kunuz. Yani al-kunuz ini harta karun yang berharga, yang teramat berharga bagi manusia adalah ma bainal maghrib wal isya, antara maghrib dengan isya. Karena itu waktu yang berharga. Apa sebabnya? 1 jam saja. Ya, walaupun 1 jam, tapi pemberian yang diberikan oleh Allah tidak ada pada jam-jam yang lainnya. Oleh sebab yang demikian, salaf dahulu kalau maghrib dengan isya tak terima tamu. Bahkan aib kalau datang ke rumah orang di waktu maghrib, antara maghrib dengan isya, karena waktu ibadah, waktu zikir, waktu Quran, waktu hizib, waktu bertadarus, waktu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka demikianlah manusia hendaklah memanfaatkan daripada peluang umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kalau tidak dapat memanfaatkan waktu dan umur yang diberikan oleh Allah, kita akan disoal tentang umur tersebut dan kita akan menyesal nanti kalau kita tidak memanfaatkannya. La yatahassar ahlul jannah fil jannah illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha ta'ala fiha. Tidaklah penghuni syurga itu menyesal akan satu perkara, melainkan mereka menyesal karena berlalu waktu di dunia tidak digunakan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun di syurga menyesal, walaupun sudah berada dalam syurga menyesal. Sebabnya apa? Nampak pemberian di syurga, ini ganjaran zikir la ilaha illallah, ini tasbih, ini tahmid dan seumpamanya, tapi dia di dunia tidak menggunakan masa tersebut untuk berzikir, maka dia menyesal karena tidak menggunakan peluang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih daripada itu, umurnya akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah dalam hadis Nabi beliau bersabda, la tazulu qadama 'abdin hatta yus'alu yaumal qiyamati hatta yus'alu an arba', an umrihi fima afnah, wa an syababihi fima ablah, wa an ilmihi madza amila fihi, wa an malihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa. Tidaklah kaki seseorang nanti tergerak melangkah di akhirat, melainkan akan disoal 4 perkara. Tentang umurnya, apa yang dia telah gunakan. Masa muda, ini masa sehat, apa yang telah dia gunakan. Tentang harta, daripada mana ia dapat, kepada apa ia guna. Dan juga tentang ilmu, apa yang telah dia amalkan dengan ilmu tersebut. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, umur masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jadilah kita orang yang cerdik, pandai memanfaatkan umur, karena itulah modal kita. Itulah bekalan kita untuk kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Di dunia ini adalah untuk kita menanam. Bermula di barzakh adalah mula untuk kita nak menuai. Malam pertama di barzakh, kalau dia termasuk mendapatkan nikmat barzakh,
nak dibandingkan dengan nikmat orang yang berada di dunia yang selama hidup puluhan ratusan tahun tak pernah sakit, tak pernah susah, nikmat segala-galanya, memiliki segala-galanya, memiliki kereta, memiliki istana, memiliki apa saja. Dibandingkan sesaat semalam berada di alam barzakh malam pertama dengan kenikmatan, tak boleh dibandingkan kenikmatan malam pertama di barzakh dengan kenikmatan sepanjang hayat di dunia, karena di barzakh adalah kenikmatan yang dia lebih hampir kepada syurga Allah Subhanahu wa taala, sehingga dikatakan ketika kepada mereka berada di alam barzakh, malaikat mengatakan tengoklah ke situ, dibuka hijab oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang berada di alam barzakh, nampak macam tempat-tempat itu tempat azab, yakni gambaran daripada api neraka. Kata malaikat, itu adalah tempat kamu kalau tidak beriman, tapi digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat syurga, dibentangkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seorang yang berada dalam barzakhnya melihat keindahan syurga. Bermula malam pertamanya sudah merasa nyaman, nikmat, karena masa hidup di dunia memanfaatkan peluang umur sehat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bersama-sama jadikan umur ini sebagai bekal paling penting kepada kita untuk kita isi dengan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga umur kita berkat, masa kita berkat, rezeki kita berkat, kehidupan kita berkat, dan segala-galanya mendapat berkat karena kita isi dengan perkara yang mendatangkan berkat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kita pada malam hari ini, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala petunjuk dan hidayah, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam akal fikiran kita untuk memahami arti kehidupan yang sebenar insyaallah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita husnul khatimah setelah diberi umur yang panjang dalam keadaan sehat walafiat, dan juga diisi umur tersebut dengan amal ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Seperti mana diminta sebentar tadi oleh Habib Alwi untuk memberikan ijazah silsilah bil mahabbah, hadis yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kepada Sayyidina Muadz ibnu Jabal, mengatakan kepada Sayyidina Muadz, mengatakan setelah mengatas syabbaka bi di Abul Qasim, kalau baginda Rasulullah mentashbik, yakni meletakkan tangannya dengan tangan Muadz ibn Jabal, lalu mengatakan, ya Muadz, inni uhibbuk, fala tada' fi duburi kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Wahai Muadz, aku sayang kepada engkau, maka janganlah kamu tinggalkan setiap kali selepas salat untuk kamu membaca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku untuk berzikir kepadamu sempurna di dalam beribadah kepadamu, dan juga menunaikan rasa syukur kepadamu. In sahat lana al-ijazah fa ajaznakum bidzalik kama ajazana masyayikhuna, wa mudah-mudahan Allah berkati kita semua insyaallah. Habib Ali, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan sehat wal afiyah, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkatan. Tempat ini makmur dengan bimbingan beliau insyaallah, murid-muridnya yang istiqamah datang belajar Al-Quran, mudah-mudahan dijadikan oleh Allah ahli dalam Al-Quran. Dadanya penuh dengan Al-Quran, penuh dengan rahasia Al-Quran, penuh dengan makna Al-Quran, penuh dengan hidayah Al-Quran insyaallah. Seperti mana belajar Al-Quran dengan beliau, mudah-mudahan dianugerahkan kebersamaan bersama dengan Al-Quran di dunia dan juga di barzakh serta di akhirat untuk mendapatkan syafaat Al-Quran insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah berkati perjalanan Habib Ali bin Abdullah Al-Idrus yang akan kembali ke Hadramaut, mudah-mudahan selamat di perjalanannya, dimudahkan oleh Allah, dan mudah-mudahan mengangkat segala masalah dan musibah yang menimpa kepada negara-negara umat Islam, termasuk Yaman, termasuk juga di mana-mana di Palestin dan di mana-mana tempat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kedamaian kepada seluruh negara umat Islam. Amin Allahumma amin. Diberkati syiban-syiban kita yang hadir. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya atas sepatutnya bercakap di hadapan Habib Ali. Beliau adalah guru saya juga. Saya belajar Al-Quran di Mesir dengan beliau juga. Alhamdulillah. Tetapi karena permintaan tuan rumah, jadi saya bercakap. Wallahu a'lam. قبلنا الإجازة جزاكم الله